Hürmetli televizor qarauçılar, haumağıd hürmetli Sol restoranında 20 hüyüsü bizim tamaşaçılarımız. Gelser Handuğaz Televizyon Estrada Yer Festivali özünün işin başlay. Yanı formatda, özgərişler menen, yanı konkursantlar menen, yanı jüri ağzaları menen biz yine efir daryalarına sıktık. Lakin nindegine özgərişler bulmağın, alı barısı her vakit tağısa, min Zemfir Baybuldina qala gelem. Hürmetli jüri menen tanıştırып maksaman. Республикабыздың туған тил 20 каналы директоры бұл каналға яңы hulыш берген һәм бик күп йырсыларды эфир дарьяларына сыгарып, уларды телевизор караучыларга тамашасыга якын айткан Азат Галинур улы Вахитов. Ошы 12 ел исендә Үҙелә Гәлсәр Һандуғаста ҡанат нығытып, 12 ел эсендә бик күп йырсыларҙы, бик күп конкурсанттарҙы йырлы иткән, бик күп йырҙар авторы, популяр йырсы, халыҡара конкурстар лауреаты Радиф Зарипов. Күптән инде ул тамашасы һөйөүен яулаған. Башҡортостанды арҡыры буй киҫеп йөрөй торғас, ул инде хәҙер Татарстан тамашасыһының күңелен яуланы. Яңы ғына үҙенең гастролдарын Татарстан Республикаһында тамамлап, Мәскәүҙә халыҡты ах иттереп ҡайтҡан йырсыбыҙ. Бөгөнгө көндә үҙенең инде гастролдары менән, уның һаны менән ул рекорд ҡуйыусы йырсыбыҙ Әнүәр Нурғалиев. Hürmetli jüri efendiler, biz sizge oңыштар тілейбіз һәм һеҙҙең фекерегеҙ менән беҙҙең телевизор ҡараусыларҙың һәм бында Сол ресторанында ултырған тамашасыларҙың фекере тап килер дип уйлайым. Беҙҙең жюри, әгәр дә йырсы уларға оҡшаһа, уны тулыһынса йырҙын тыңлап бөтә. Әгәр дә инде йырсы уларға оҡшамай икән, улар өҫтәлдә ятҡан аҡ ҡолаҡсындарын кейеп, үҙҙәренең йырҙарын тыңлай башлай. Әгәр дә 3 жюри ағзаһы, өсөһө лә ҡолаҡсындар кейһәләр, был конкурсант беренсе турҙан төшөп ҡала. Әгәр дә инде жюри ағзалары икәүһе кейһә, шулай уҡ был конкурсант төшөп ҡала. Әгәр дә инде уларҙың тик берәүһе генә кейһә, тимәк, конкурсант икенсе турға уҙа тигән һүҙ. Ләкин конкурс дауамында минең 5 тауышым бар. Мин ошо 5 тауышты файҙаланып, жюриға оҡшамаған конкурсантты, әгәр дә ул миңә, йә булмаһа, Сол ресторанында ултырған тамашасыға оҡшай икән, мин уны уҙғара алам. Шулай итеп, миндә ни бары тапшырыу мәлендә генә түгел, конкурстың беренсе туры барында 5 тауыш. Шулай итеп, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, киттек, башлайбыҙ. Һаумыһығыҙ, мин Нәҙершина Гөлсиә, миңә 12 йәш, мин Бөрйән районында тыуып үҫкәнмен, әлеге мәлдә Сибай педагогия колледжында 3-нче курста уҡып йөрөйөм.
Тембрында вроде бар шикелле, но нельзя так всю песню, не попадая мимо нот, петь. Это так не пойдет. Былай бармай. Менің сөзім ушел. Я вот наушники хотел одеть, не одел, мне понравилось. Сама песня понравилась, но, конечно, она у вас не спетая, она у вас, конечно, и вы голосом не очень хорошо, может быть, управляете, вам надо, конечно, хорошо позаниматься. Но просто я хотел песню дослушать и вас досмотреть, может быть. Гүлсия, каяфетің бар, ең біріншіден, тембрыңда бар, но жырлайсың на продыхе в основном. И вот ты ее вытягиваешь. Үйренміне көбірек жырла, бәзірек оқытушы білән етіп, бұлдыра аласың. Балқисың, yüzің, харизмың бар сенің өзіңнің. Сәхнәдә ең бірінші орында тұра харизма. Шунан соң тауыш. Рахмет. Ике кеше құлақсын кейхе, үс жюри әфәндінің бізің инде һин автомат рәвештә төшеп калаһың дигән һүз бит инде. Килешәһеңме барлык әйткәндәр менән? Икенче ел кадерләнеп киләһеңме? Хәзер инде илап ебәрмәс борын әйдәле Гөлсияне озатайык. Буның менән генә тормыш бетмәй, барыһы ла алда, һин әле яшьһең, матурһың. Шуңа күрә без һиңа уңышлар теләйбез һәм киләһе Гәлсәр Хандугаста көтеп калабыз. Гәлсәр Хандугас булмаһа, башка конкурслар бик күп республикала. Шуңа күрә уңышлар һиңа. Гөлсия Нәдершина. Мин Лина Кульбульдина, миңа 29 яшь, мин Хайбула районынан килдем.
Лина Кульбульдина, Ырымбур кызы, Хайбулла килене, шунан әйтер һүҙҙәр. Ну, тауыш көслө инде. Тауыш көслө, афарин. Молодец, ярдыла мына еткерә белдең. Афарин. Башка һүҙем юк. Әнүәр. Ҙур рәхмәт. Мин Рәдифнең сүзенә кушылам. Ага. Голос хороший, подача хорошая, все понравилось. Ҙур рәхмәт. И главное, ты в песне, ты ее переживаешь. Молодец. Оңыштар, Лина. Юҡҡа килмәгәнһең, Хайбулла яҡтарынан, төннәр буй юлдан. Оңыштар һиңә. Туған тел каналында һин эфирҙа. Мин Рүзилә Ишмөхәмәтова, Бөрйән районы Ғәҙелгәрәй ауылынан килдем. Әлеге көндә Башҡорт дәүләт медицина университетының 1-нче курсында уҡыйым. Киләсәктә юғары уҡыу алып, йырҙан айырылмай йәшәргә. Ташлама һин серле ҡараш миңә, зиһенемде юҡа юғалта. Аңдарымды юям гүзәллектән, яратам шул бәғрем ярата. Бердән ул әзерләнгән, кайфәте ул бетеп җырчы кайфәте белән. Ул нык дулкынланды. Мин инде кияргә кирәк әлбиттә. Мин аңа менә анардан җырчы ясап була. Бар нәрсәсе дә бар, менә харизмасы бар. Ну, кайфәте бетеп җырчыныкы инде. Ну, ошондай матур врач булһаламат әйбәт бит инде бит. Анда теге ширләгән кешеләр килеп кенә тереләләр, аны даруда кирәкме? Әйе. Һикереп торып басалар бит. Йөзеңә карап, ну балалар тем более йөгереп. Әллә һин балалар табигына түгелме?
Балалар табибы икән, дөрес икән. Шуңа күрә, нең бар нәрсәң дә бар, миңа ошады. Әз генә эләкмәдең, анализга кермәдең, минем уйлавымча икенче турда син аларның барысын да тигезләрсең. Рахмет. Я тоже, конечно, я хотел наушники одеть, не стал одевать, потому что хотел, думаю, наверное, может быть, в следующем туре, может быть, вы что-то интересное нам скажете. Конечно, голосом надо еще заниматься. И, конечно, плавали в песне в тональностях. Давайте позанимайтесь. Но зато припев-то шығардың, Ансинана. Ты это все возмещала, эти нейдлерны, какие-то упущения сразу в припеве было, там припев-то заполнял это все, молодец, Афарин. Ешырақ, күбірәк жырларға. Абылай Афарин деп айтам, молодец. Рахмет. Рахмет, Рузилә, ишеттеңме хәзер? Укыганда ла йырлайһың, давалаганда ла йырлайһың, укол алганда ла, система куйганда ла һин йырлап торасың инде хәзер. Яме? Килештек. Шулай итеп, Рузилә Ишмөхәммәтова бер янкыда икенче турда. Мин Гөлемеш Кылысова, миңа 17 яшь. Әлеге вакытта Башкорт дәүләт университетының Башкорт филология һәм журналистика факультетының 1-нче курс студенткаһымын. Киләсәктә үдемдә йыр сәнгатендә лә һәм үз һөнәремдә лә һынап карыйм килә. Гүлемеш Афарин деп айткым келе, біріншіден мына ашынды ярды қорықмайынса ашынды яр башқарғаныңа, ашынды яр тыңлағаныңа, яратқаныңа Афарин деп айткым келе. Әмма ләкин еще нағарақ бұларды неттерге керек, больше надо работать над этими, әрбір мелизматикаларын надо еріне еткірбіштері керек. Бұлай Афарин деп айтам, молодец. Рахмет. Гүлемеш, вам самим понравилось ваше выступление? Можно было бы и лучше, я думаю. Мне понравилось. Спасибо. Гүлемеш туганым, миңа да ошады. Менә Рәдиф әйтмешле, бик серьезный жыр алгансың, бу безнең Сават агайның жыры. Без аны училищеда укыганда ансамбль белән җырлый идек. Зәйтүн Ахметовна безгә аны бик өйрәтә, шуңа күрә бик ошады. Единственный технический нык тырышасың, азрак күңелле дә бирсәң,
Бүтүнүсү да йыгыла бу жырдан. Ярай. Рахмат. Килешәһең бар менән дә Гөлйемеш. Әлбәттә килешәм. Зур уңыштар теләйек Гөлйемешкә. Ул һәр вакыт шул тиклем бала сагыннан җитди булды. Әле лә ул сәхнәләрдә бик җитди кызыгыз. Әдрәк кенә елмаеп күрһәт әле. Рахмат. Ана шундый кызыбыз безнең Гөлйемешкә уңыштар теләйек. Барыгызга сәлам, мин Буранбай Билалов. Миңа 24 яшь, мин Хайбулла районы Федоровка авылынан килдем. Сибай педагогия колледжында музыка бүлеген тамамладым. Әлеге мәлдә таксист булып эшләп йөрим. Бәртәрәк. Зур рахмат. Безнең инде соло ресторанында ултырган тамашачылар тирилеп киттеләр, Буранбай карали. Колаксындар кийделәрме? Юк. Ни өчен киймәнегез, хөрмәтле жюри әфәнделәр? Мы заслушались дигәндәй. Онытканнардыр. Юк, Буранбай Афарин, отборочный турда инде һин үдеңдә яхшы күрһәттең. Әле лә шул планканан төшмәдең, Афарин, молодец. Бар яклап та биюңдә, сәхнәдә тотышыңда үдеңдә бархла бар, Афарин. Рахмат. Уңыштар. Мин дә Афарин дип әйтәм, молодец. Только башта җырлый башында хай дип кычкырырга кирәкми. Бөтен нәрсәң бар, җырның ниеннән чыгарма. Кайфәтең бар, дәртең бар. Җырың матур, аранжировкаң шәп просто. Аранжировканың выступлениесе җитә анарга. Рахмат. Киләсәккә белеп куйырмын. Конечно. Булай булдырасың, ну. Күрәсең, без хайран калдык сине тыңлап. Рахмат. Булдырдың, молодец. Ишеттеңме? Зур рахмат. Туган тел телеканалы һиңә булдырдың тине. Димәк, һиңә һәр вакыттагыса шаршамбы көне киске 9 яртыла
Гәлсәр Хандугаста туган тел каналында һин үзеңде карай алаһың дигән һүз бул. Буранбай Билалов, икенче турда. Зур рәхмәт. Мин Регина Гайсина, миңа 21 яшь, мин Бакалы районы Иске Кырыш авылыннан. Әлеге вакытта Әнвәр Нургалиев төркемендә мин җырчы булып йөрим. Күңелеңнең үтеп түреләренә килеп керсә бер көн башкалар, яннарымда кал дип әйтмәм сиңа, күңелләргә салмам яралар. Тик син дип янган йөрәгемнең утларына сулар сиб алма. Kütməmin min, yollarına qarşı baralma. Yaratam deyib başqa dəşməm sinə, turmuşuna sinin qağılma. Tiksin deyib yanğan yürəgimdən, utlarına sular sib alma. Barısına düzsəm düzərmin min, yaratıp güne yanıma. Şolay da canım uylamışa, yalgışadım yasap yalgışıma. Benim için yanğan yüreğine, yaklar girdirişin aşkıma. Tiksin deyip yanğan yüreğimden, utlarına sular sib alma. Barısına düzsem düzərmin min, yaratıp güne yanıma. Tiksin deyip yanğan yüreğimden, utlarına sular sib alma. Barısına düzsem düzərmin min, yaratıp güne yanıma. Barısına düzsem düzərmin min, yaratıp güne yanıma. Yaratıp güne yanıma. Регина Гайсина, Әнвәр абайың инде унда тирләп бешеп кауша бетте, үзе йырлагандай булды. Сөйләргә дә түгел. Мин дөресен әйткәндә, менә ул 2нче ел миндә эшли. Мин беренче мәртә полностью тыңлап утырдым, мин аны тыңларга концертта вакыт юк. Но бердән концертка караганда бүген әйбәтрәк җырладың. Шуннан әйтәм, мин әйтәм, неужели минем Регина шулай җырлый икән? Әнвәр абый, рәхмәт. Икенчедән, син әйбәт җырламасаң, син миндә эшләмәсең. Син молодец. Афарин. Бына нисек кенә әйтеп ибәрделәр бит хәзер. Так, шулай итеп кем? Ну, бар яклап та безгә ошады. Без рәхәтләнеп тыңладык. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Рәхмәт. Суперное выступление. Ох ты.
Большое спасибо. Бұл супер дегенден соң Регина мені ойлаймын инде һинең клиптар эшләнһә, һин туган тел каналыннан унан гына түгел, хатта үтик тыкканда һине әйләндереп тулгандырырга тиештәр инде хәзер. Алла бирса. Алла бирһә. Әнвәр. Шәп кызың. Без шугалауга гашык булдык, хайлап алу турында безне тыңлаганһың, бик матур йыр әзерләгәнһең. Регинага уңыштар. Регина Гайсина, бакалылар. Зур рәхмәт. Хөрмәтле йырман һөйүсләр, безнең инде беренче тур тамам. Һәр шаршамбы Туган тел телеканалында кабатлау якшәмбе көне көндезге сәгать 1дә кемдер карап өлгермәй, ял көндәр рәхәтләнеп ултырып безнең бәйгесләрдә тыңларга була, әгәр дә улар тыңларлык булһалар. Жюри, нимә дип әйтер, жюри үзләренчә баһа куер, ә һез ниндәй баһа куерһыгыз? Шулай итеп, Гәлсәр Хандугастар менән бергә калыгыз. Киләһе сырышканга тиклем. Atayımdan yağı İtküyüm Badara kızığı Esseydin de Eli yap yarsağı Kavuşkanı darığa Bir nimele hoğu tugel Işansındı yuh